Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqehu qavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem müslümanlar, ürmetli cemaatım, bugün vaazımızda inşallah defalarnen etrafında söz yürsetkenimiz bir mevzu ve kene de açıqlanmasına yani ihtiyac duyulğan bir mevzu, bu de tevekkül, tevekkül mevzusıdır. Tevekkülniñ dinimizdeki yeri, tevekkül ne demektir esas manasında, işte bu mevzu etrafında bir qaç söz yürsetmege isteyim. Şimdi tevekkül demek işanmaq demektir, teslim olmaq demektir. Bütün sebeplerge sarılıp, sebeplerge sarılıp ve neticesini Allahtan beklemektir. Hayırlımı, bizim içün hayırsızmı, ne netice verir ise Allahu Teala ve eñ hayırlısını verecegini elbette ki bizler ümüt etemiz. Amma bizler bütün sebeplerge sarılğandan soñ, elimizden kelgenini yapqandan soñ Allahqa işanamız, Allahqa taşlaymız, avale etemiz deymiz, yani tevekkül etemiz. Aslında tevekkül sözniñ manası vekil degenimiz sözni bilemiz, vekil. Yani bir müdir olur, Bir padişa olur ya da bir yönetici olur, onıñ bir vekili olur. Vekili. Yani özüniñ yerine yollağanı bir adam olur. Meselâ, bir kâğıtlar imzalanacaq, adam, özü bir yönetici, bir müdir deyik, öz vekilini yollar, bar bu kâğıtlarnı şu-şu yerde imzalattır. Onıñ işançlı bir adamıdır. Vekil degen adam. Meselâ, bizler nikâh qıyğanımızda da vekil ola bile. Vekilni yollaymız biz kelin-kiyev yerine. Yollaya bilemiz yani. Vekil, vekâleten yani nikâh qıya bilemiz. Yani kiyev ve kelinniñ yerine onda söz söyleycek adam. Vekil. İşte, Ni'mel mevlâ ve ni'men nasir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil deymiz bizler. Allah ne güzel vekildir. Bizim işançlı bir Yaratıcımızdır. Biz oña işanamız ve tek oña işanç besleymiz, işanç kösteremiz. Yani Allahu Teala, meselâ, bizim bir meselemiz bar. Hastalandıq. Bizler eger otursaq, beklesek, Allahu Teala bizge şifasını yollacaq dep, yañlış yaparmız. Mutlaqa ne yapamız bizler? O vekâletke sarılamız, ilâcqa sarılamız. Vekâletke sarılamız bizler. Yani bir ortaq şeyge sarılamız. Allahu Teala o ilâc sebebinen bizlerge şifa bere. Biz elimizden kelgenini yapmaq kerekmiz çünki. Ya bal aşacaqmız, ya limon çayğa sıqıp içecekmiz, ya da bir şeyler etecek, ya dohtorğa barıp iğne alacaqmız, amma şifasını ondan soñ alacaqmız, tapacaqmız. Doğrumı? Endi evde oturıp bekleseñ, o hastalıq daa da ziyadeleşe bilir, meselâ. İşte bu añlayış yañlış bir añlayış ola. Çoqusı vaqıt insanlar dey ki, menim alımı Allah bile, o maña yardım etecek. Ebet yardım etecek. Amma sen elinden kelgenini yapqandan soñ. İşte, sebeplerge sarılğandan soñ ve Allahu Teala nasıl bir netice yollağan olsa, o neticege sen qatlanmaq kereksiñ. Onıñ, o neticeniñ seniñ içün eñ hayırlı bir netice olğanını qabul etip teslim olmaq kerekmiz, musulman olaraq. İşte, doğru sebeplerge sarılğan bir insan doğru neticeler alır. Yañlış sebeplerge sarılğan insan yañlış neticelerge erişir, yañlış yollarğa kire bilir. Onıñ içün bizler er daim doğru neticelerge, doğru neticelerge sarılmamız şarttır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Talaq suresinde ne buyura? Kim Allahtan qorqsa, yani Allahta, Allahqa qarşı kelüvden saqınsa, qorqsa, Allah oña bir çıqış yolunı kösterir ve onıñ iç ümüt etmedigi yerden rızıqlandırır. Şimdi bu yerde tevekkül mevzusı elbette ki rızıqnen de bağlı olğan bir şeydir. Bizler Allah tarafından rızıqlanamız. Bizim rızqımız Allahqa mahsustır. Allahu Teala bir insannı yaratqan olsa, mutlaqa onıñ rızqını verir. Amma elbette ki, kene de bizler ğayret etsek, yani yatqanımız töşekten turıp, barıp tekarançıq ğayret etsek, o zaman Allahu Teala bizge bir şeyler bahşış eter, bir şeyler verir. Elbette, mutlaqa insan Talap etmek kerek, ğayret etmek kerek, ondan soñ neticesini ala. Yoqsa, yatqan yerinde yatıp da, Allah maña verir. Nasıl da olsa Allah rızıq bergendir. Allah Rezzaqtır. Verir menim rızqımı dese, yañlış olur. Yañlış olur. Bu tenbelliktir. İslâm da, İslâm da tevekkül eger aytqanımız vaqıt, o çalışmağa bizni yönelte. Tevekkül añlayışı. Tevekkül añlayışı bizni tenbellikke sevk etmemek kerektir. Yani yol açmamaq kerektir. Aslında tevekkül çalışmağa, ğayretke bizni yöneltmesi kerektir. Bu bunıñ ifadesidir. Çalışmaq tevekkülniñ qarşılığıdır. Yoqsa başqa türlü tenbellik olur, tevekkül olmaz. Şimdi bizler deymiz ki, eñ qıymetli taşlar, taşlar, altınlar, elmazlar, Yerniñ terinliklerinde, pek-pek aşağısında bir yerde saqlılar. Qıymetli. Ne içün qıymetlene? Onı ondan çıqarmaq içün bayağı ğayret etmek kerek. Er kes de onı yapalmay. Onıñ mahsus bir işlemleri bar, mahsus onıñ ilmini alğan adamlar bar. Onı qazıp, qazıp, terinliklerge dalıp, o taşlarnı çıqaralar. O taşlar qıymet qazana. Allahu Taalânıñ tap terinliklerge qoyğan taşlar. İşte, ğayret etseñ, o qıymetli taşlarnı ondan çıqarırsıñ. Yoqsa o qıymetli taşlar öz-özünden çıqsın tışarığa dep beklep otursañ, olar çıqmaz iç bir vaqıt. Bizim musulman olaraq bilmemiz ve inanmamız kerek olğan mesele, yani şekil budır. Bizler ğayret etermiz, Allahu Teala onıñ qarşılığını bizlerge mutlaqa verir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge neler buyura? Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan içün, dey Allah, ancaq ve ancaq onıñ çalışqanı qadar vardır. İnsan içün. Ne qadar çalışsañ, o qadar qarşılığını alırsıñ. Adam universitette oquy, bir dönem, bir semestr boyu otura, bir şey yapmay, Ondan soñ sınavlar kele, sınavğa bir kün qalğanda çalışmağa, bir ders çalışmağa başlay, episini yetiştiralmay ve sınavğa kire, tüşük puan ala, otsenkası tüşük ola. Çalışqanıñ qadar, ne qadar çalışsañ, o qadarını alırsıñ, Allahu Teala bunı dey. Onıñ içün her işte de bu böyle. Bizler qazancımızda da, qorantamıznıñ qazancında da, yapqan işlerimizde de, her adımımızda da bu qural, qaide bu şekilde çalışa. Leyse lil insani illa ma sa'a. Ancaq bizim çalışqanımız qadar vardır. Yani, biz ne qadar ğayret etsek, ona köre onıñ qarşılığını alamız bizler. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm, aleyhissalâtu vesselâm, bir hadis-i şerifinde ne degendir? Sizler, dey, aqiqaten Allahqa aqqınen tevekkül etse ediñiz, tevekkül etse ediñiz, sizler quşlar kibi rızıqlanır ediñiz, dey. Quş. Olar, dey, aç çıqarlar sabadan, aç çıqarlar yuvasından, amma toq qaytırlar. Mutlaqa. Aç çıqar, bir yerde uçar, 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 bir yerde o rızqını tapar. Bir boğdayçıq, bir ötmekçik parçası, bir şeyler aşar ve kelir öz quşçıqlarına, öz evlâtlarına aşını aşatır. Peyğamberimiz dey, Sizler aqqınen, aqqınen Allahqa tevekkül etse ediñiz, quşlar kibi olur ediñiz, rızıqlanır ediñiz. Saba, işte, çıqqanda aç çıqıp, qaytqanda toq qaytır ediñiz, dey. Yani, bizler, musulmanlar olaraq, azırğa duacı olmaq er vaqıt qolaydır. Amma bu yañlıştır. Bir şeyniñ qıymetini añlamaq içün, bir şeyniñ qıymetini añlamaq içün bayağı ğayret, ğayret, ğayret üstüne ğayret köstermek kerektir. Çünki insanlar tenbelleşti, artıq turıp televizornıñ kanalını deñiştirecek qadar endi tenbelleşti insanlar. Endi uzaqtan oturıp kanal deñiştire insan. Yani, elbette, bu bir qolaylıqtır, amma insan qolayğa tez alışır. Tez alışır, o insannı zayıflatır. Aqlını, aqlını çalıştırmaz, çalıştırmaz, aqıl zayıflaşır ve ondan soñ insannıñ yaşayışı da qıyınlaşır aslında. Qolaylaşqanı dep tüşüngenimiz vaqıt, Zorlaşa adamnıñ hayatı. Ğayret etmek kerek. Qayda ğayret, anda bereket. Ğayret etse insan, bereketini qat-qat Allahu Teala vere bu dünyada. Allah, çünki Peyğamberimiz ne dey? Sizler Allağa qarşı, Allah'ın qarşısına, yani Allağa doğru bir adım atsañız, Allah sizge doğru on adım atar. Eger yürip kelseñiz Allağa doğru, Allah sizge doğru çapıp kelir. Bu demektir ki, biz aciz varlıqlar olaraq, yani zayıf yaratılğan bir varlıqlar olaraq Allahqa doğru adımlarımıznı atıp, elimizden kelgenini yapıp, ğayretlerimizni yapıp, Bir meseleni doğrultmaq içün areket etmek kerekmiz. Meselâ, bizim diniy ve milliy areketlerimizde, meselâ, er insanğa islâm, musulman özüni dep sayğan musulman adamğa dinni tebliğ etmek, añlatmaq farzdır. Ezandan soñ bitireyim inşallah. Muhterem musulmanlar, eki cümlenen sözümi bitireyim inşallah. İşte dedik ya, Er bir musulmannıñ vazifesi dinini añlatmaqtır, yaşamaq ve añlatmaqtır. Yani Peyğamber Efendimizniñ hayatına bizler baqqanımızda, Peyğamberimiz bir elçi olaraq, bir yollanılğan bir peyğamber olaraq diyebilirdi ki, mına sizlerge Quran, engen Quran, Bir qaç tane bir ibarenen menim aytqanlarım şudur, böyle yapıñız, namaz böyle qılınır, isteseñiz ögreniñiz, istemeseñiz ögrenmeñiz, dep ayta bilir edi. Amma Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm gecelerini ilk vaqıtlarında saqlanıp bile olsa, dinni yaymaq içün ğayret ete edi. Yaş sahabilerni Mus'ab bin Umeyr adında ve daa çoq ve çoq sahabilerni uzaq diyarlarğa yollap, İslâm dinini añlatmaq içün ğayretler köstergendir. Vizantiya qırallarına, padişalarına, Mısır padişalarına mektuplar yollap, İslâm dinine davet etkendir. Yani ğayret köstergendir. Yatıp ve oturıp turıp bir şey yayılmay, bir şey olmay. Ortadan ğayıp olur, kiter. Onıñ içün bizler de bugün de bugün musulman ümmeti olaraq mına böyle saflarda, camilerde o Peyğamberimizniñ soñsuz ğayretleri neticesinde varmız bu dünyada. Allahımızğa şükürler olsun, onıñ içün Allahqa soñsuz ğayretlerimizi kösterip, Allahtan hayırlı neticelerni beklegen qullarından Allahu Teala cümlemizni eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.